بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан суннатал кӀалазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, дол игӀтикафалда чӀарав чи жив машкӀидалдаса къватӀиве бегьиялъул рахъалъан вахъинин абун, тӀатӀала игӀтикафалда чӀун вугонани, жинца гъорлъа бахъараб цель-мурадалдасан гьехие гӀоло, дунявияб букӀа гъоб, бетӀергун дандчӀвалда рехьон яги ахираталда хурхараб букӀа гъоб, каки чуриялда рехьон, гьединго суннатаб черх чуриялда рехьон, гьединго унтарав чиясде ваккизе иналда рехьон, тӀаде балагь щварав чиясде тазият гьабизе иналда рехьон, гьединго сафаралдаса вачӀарав чиясде тӀаде зияраталъ иналда рехьон. Гьединго нехеца цӀалана, гъоб машкӀидалда жанив игӀтикафалда чӀей холин абун, жимагӀ гьабиялдалъун жинца гьеб ният гьабулаго гъорлъа бахъананигицин. Гьединго шагьваталдалъун, чӀужуялда хъваялдалъун, мани бачӀиналдалъунги игӀтикафалда чӀей холин абун. Гьединго нехеца цӀалана, суннатаб игӀтикафалда чӀун вугев чиясе бегьулин абун, жив игӀтикафалдаса къватӀиве вахъине, унтарав чиясде тӀаде ваккизе иналда рехьарахъе гӀоло, гьеб хириябищ бугеб, яги гьеб тезе хириябищ бугеб, яги кӀиябго барщатаб бугебищин абунани, гьехие нухал ругин абун нехеца цӀалана, бергьинабураб рагӀиялда рекъон, Булкъинияс бахӀс гьабухъего, гъосие жив вахъине суннатаб игӀтикафалда чӀун вугев чиясе, гӀагарав чиясда рехьарасда тӀаде ваккизе инеги, гьединго мадугьаласде тӀаде ваккизе инеги, гьединго гьудуласде тӀаде ваккизе инеги, гьеб хирияб бугин абун. Амма Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс тӀаса бищанин абун нехеца цӀалана, досие вахъинчӀогун тезе хирияб бугин абун, авараг вукӀанила жив чӀолевлъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, игӀтикафалда чӀолев вукӀанила жив, гьагъал ишазе гӀоло къватӀивги вахъунаранила. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, Анвар абулеб тӀехьалда жаниб абунин абун, игӀтикафалъул кири холин абун, хьамдеялдалъун, яги гъибат гьабиялдалъун, яги хӀарамаб жо кванаялдалъун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فصل في صوم التطوع, суннатаб кӀал кквеялъулъ бугеб раздел, бутӀа бугила гьаб. وله من الفضائل والمثوبة ما لا يحصيه إلا الله تعالى. Гьеб суннатаб кӀалалъе хиралъабаздасанги гьединго кириялдасанги бугила гьеб жо, Аллагьас гуронани жиндие гӀурхъи чӀезабулареб. ГьедигӀанги гӀемераб кириги гьединго хиралъабиги ругела гьел суннатал кӀалазе. ومن ثم أضافه تعالى إليه دون غيره من العبادات. Гьелъие гӀолойила, ай, гьагъаб суннатаб кӀалалъе гӀемерал хиралъабиги гьединго гӀемерал кираби рукӀиналъе гӀоло, Аллагьас гьеб кӀал жиндего гӀунтӀизабунила. Цогидаб гӀибадатаздасан цогидаб хутӀун, Аллагьас гьеб кӀал жиндего гӀунтӀизабунила. Кинан мисалалъе босун, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. فقال: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم، فإنه لي وأنا أجزي به. Аллагьас хӀадисул къудсиялда жаниб абунила, кинабниги Адам аварагасул лъимадул гӀамал гьесие бугила, кӀал хутӀун, кӀал хутӀизегӀан кинабниги гьабулебщинаб гӀамал инсанас, гьеб инсанасе жиндиего бугила. КӀал хутӀунин абулеб буго Аллагьас, хӀакълъунго гьеб кӀал жиндие бугила гьес кколеб. Дица гьелъухъ данде жазаги гьабилила, ай данде жоги гьабилила гьесийин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. ГьединхӀан хиралъабиги гьединго кирабиги ругилехи гӀурхъи жиндие чӀезе гьабуларел Аллагьас гуронани. وفي الصحيحين: من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. КьучӀаб хӀадисалда бугила имамул Бухариясги Муслимицаги жиб бицараб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: щив чи вугониги жинца Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго сунатаб кӀал ккун, Аллагьас гьесул гьумер, ай Аллагьас гьесул черх жужахӀалдаса рикӀкӀад гьабулела 70 соналъул манзилалъ. 70 соналъул гӀансеб манзилалъ Аллагьас гьесул черх жужахӀалдаса рикӀкӀад гьабулела Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго жинца сунатаб кӀал ккурав чиясул. يسن متأكدا صوم يوم عرفة لغير حاج. Сунатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай цӀакъго сунатаб бугила ГӀарафа къоялъ кӀал ккозе, хӀажичиясе гореб, ай хӀежалда вугев чиясе хутӀун, гьединго сафаралда вугев чиясеги хутӀун, унтарав чиясеги хутӀун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гьедин баян гьабулеб киниги. Гьединан хӀеж гьабулев чиясеги хутӀун, унтарав чиясеги хутӀун, сафаралда вугев чиясеги хутӀун, ГӀарафа къоялъ кӀал ккозе цӀакъго сунатаб бугила. ХӀажичиясе сунатаб гьечӀила кӀал ккозе, гьелъул гӀаксалда кӀал биччазе сунатаб бугила, къуватав гъов вугонигин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединго сафаралда вугев чиясеги, унтарав чиясеги кӀал биччазе сунатаб бугила, гъоб кӀал ккоялъ гъозие захӀмалъи гьабулеб бугонанани. لأنه يكفر السنة التي هو فيها والتي بعدها كما في خبر مسلم. Ще ГӀарафа къоялъ цӀакъго кӀал ккозе сунатаб бугебин абунани, щегорехьейила гьеб ГӀарафа къоялъ кӀал ккоялдалъун, гьелъ гьесул мунагьал чуризе гьарулела жив жиндихъ вугеб соналъ гьарурал. Гьагъаб соналъул мунагьал чурулела ГӀарафа къоялъ кӀал ккурав чиясул. Гьединго хадусеб соналъулги гъосул гъолъ мунагьал чурулела. Имам Муслимица бицараб хӀадисалда бугеб гӀадинан, ай аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис бугила, имам Муслимица жиб бицараб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: ГӀарафа къоялъ кӀал ккоялдалъун дир хьул лъолела Аллагьасде, Аллагьас лъагӀалил мунагьал чурилин абун, гьединго гьелда хадусеб лъагӀалалъулги мунагьал чурилин абун. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, цӀакъго сунатаб буго ГӀарафа къоялъ кӀал ккозе, гъосул гьагъаб соналъулги хадусеб соналъулги мунагьал чуриялъе сабаблъун жиб ккезе букӀине. وهو تاسع ذي الحجة والأحوط صوم الثامن مع عرفة. Нехеца абуна, цӀакъго сунатаб бугин абун ГӀарафа къоялъ кӀал ккозе. Гьеб ГӀарафа къо щиб къойин абунани, гьеб бугила ЗулхӀиджа моцӀалъул 9-абилеб число. Гьеб 9-абилеб числоялъ цӀакъго кӀал ккозе сунатаб бугила. ЦӀакъго мухӀканаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, 8-абилеб числоялъ кӀал ккозеги, гьеб ГӀарафа къоялъул кӀалалда цадахъ цебесеб къоялъ кӀал ккозеги цӀакъго мухӀканаб бугила. والمكفر الصغائر التي لا تتعلق بحق الآدمي. Нехеца абуна, гъоб ГӀарафа къоялъ кӀал ккунанани, гьеб сабаблъун кколин абун, гьагъаб соналъулги, хадусеб соналъулги мунагьал чуриялъе. Гьанже кинаб мунагьал чурулебин абунани, гьитӀинал мунагьал чурулела гьединал мунагьал, жал гӀадамазда, инсанасда хурхунарел, инсанасул хӀакъалда хурхунарел гьитӀинал мунагьал чурулела, чӀахӀиял мунагьал гурела, инсанасда жиб хурхунарел. Инсанасда зулму хӀал гьабун батанани, ГӀарафа къоялъ кӀал ккунин абун гъосул гъо мунагьал чуруларел, гъов чи тӀаса лъугьинавизе кколела. إذ الكبائر لا يكفرها إلا التوبة الصحيحة وحقوق الآدمي متوافقة على رضاه. Щегъол гьитӀинаб мунагьал гуронани, ГӀарафа къоялъ кӀал кколдалъун чуруларилин абунани, щегорехи кӀудиял мунагьал жал рукӀиналъе гӀолойила, жал чурулареллъун битӀараб, хӀакъикъияб тавбу абиялдалъун гуронани, ракӀ бухӀун, гӀодун пашманлъун, гьединаб битӀараб тавбуялдалъун гуронани кӀудияб мунагьал чуруларел рукӀиналъе гӀоло, ГӀарафа къоялъ кӀал кквеялдалъун гьитӀинаб мунагьал гуронани чуруларел. Гьединго инсанасда хурхарал хӀакъал, мунагьал щай чуруларелин абунани ГӀарафа къоялъ кӀал кквеялдалъун. Щайгурелъул гьел хӀакъал, чияда хурхарал, инсанасда хурхарал гьел рукӀила, гъов разилъиялда, гъов тӀаса лъугьиналда жал чӀун рукӀунел, гъов тӀаса лъугьун гуронани, гъосул гъол инсанасда хурхарал мунагьал чуруларила. فإن لم تكن له صغائر زيد في حسناته. Гьанже гъоб ГӀарафа къоялъ кӀал ккурав чиясул гьитӀинал мунагьал ратичӀонанани, Аллагьас гъосие лъикӀлъаби цӀикӀкӀинарулел. Мунагьалго гъосул гьечӀонани гьитӀинал мунагьал, Аллагьас гъосие лъикӀлъаби тӀаде цӀикӀкӀинарулел ГӀарафа къоялъ кӀал кквеялдалъун. ويتأكد صوم ثمانية قبله للخبر الصحيح فيها المقتضي لأفضلية عشرها على عشر رمضان الأخير. Гьединго цӀакъго суннатаб бугила доб ЗулхӀиджаялъул микьабго къоялъ кӀал ккозеги, ГӀарафа къоялда цебе бугеб микьабго къоялъ кӀал ккозеги цӀакъго суннатаб бугила, щайилан абунани, кьучӀаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила, гьелъул хӀакъалъулъ жиб бачӀараб, гьеб хӀадисалъе жинца тӀалаб гьабулеб, гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул 10 къо жиб хирияб букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб хӀадис гьеб букӀиналъе гӀоло, Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къоялдасаги жиб хирияб букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб гьеб 10 къо. Гьеб хӀадисги ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: цониги къо гьечӀела къояздасан жиб Аллагьасе бищун бокьулеб, Аллагьасе гьеб къоялъ гӀибадатги гьабулеб, ЗулхӀиджа моцӀалъул 10 къоялдасан цӀикӀкӀун Аллагьасе бокьулеб цониги къо гьечӀела. Гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул 10 къоялъул щибаб къойил кӀал ккойи жиб барщалъулеб цо соналъ кӀал ккоялда. Гьединго гьеб 10 къоялъ щибаб сордоялъ сардилъ вахъинги жиб барщалъулеб Лайлатул Къадриялъул сардилъ вахъиналда. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, цӀакъго суннатаб бугила ГӀарафа къоялдаса цебесеб микьабго къоялъ кӀал кквезе. ويوم عاشوراء وهو عاشر المحرم لأنه يكفر السنة الماضية كما في مسلم. Гьединго цӀакъго суннатаб бугила ГӀашура къоялъ кӀал кквезеги. Гьеб ГӀашура къоги бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, МухӀаррам моцӀалъул 10-абилеб къо бугила, 10-абилеб число бугила. Гьеб къоялъе кӀал кквезе цӀакъго суннатаб бугила, щайилан абунани, гьеб къоялъ кӀал кквеялдалъун цебе араб соналъул мунагьал чурулел рукӀиналъе гӀоло, гьитӀинаб мунагьал. Муслимица бицараб хӀадисалда жаниб гьединан букӀиналъе гӀоло. Гьеб хӀадисги ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀолойила: ГӀашура къоялъ кӀал ккунанани, дир хьул лъолела Аллагьасде, мунагьал чурулин абун гьеб соналдаса цебесеб соналъул. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьеб ГӀарафа къоялъги, гьеб ГӀашура къоялъги, гьединго цогидал суннатал кӀалал кквезеги, Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагь.